Talo falava Samoa. Good morning, selamat pagi. Ya, oleh good morning ngai matou. Ai selamat datang ya otou. O telangona na ua uli otou. Ya, ale nei foi ua. Tatou toi ala fai mai le nei tai au matango fie. O le aso ngafua. Aso luas ful martolu o mati ya o faso solo atu fo ina mai a mati o le nei tau sanga ya tatou savali vali atu ya a perila malo saifua malo le langi ma i le paia ma le malu o se tatou atu no ya e mai se lava i wo mapa anga u malava a mus male fasoa ya o lea foi o lea tai amatalia foi ia le fasoa se to ona i nei vai aso ngafua le nei o mai o tou manuia faafetai ia vi pea ma faafetai le tua ona olona anga le lei fasoa mai e tatou i le aso ma le aso ia i le tatou fainga malanga tatonu o lo manuia o tou i le alofa ma le anga le lei o le tua mata mai lava ina i tātou o mana i tātou paanga ina i Samoa ia o Amerika Samoa o ni usila so se tafa e fia o le nei larolang ia fatalo fatu mus mai fasoa i le swafa man malo Yesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou faola na i tātou tamaa ia mana i tātou tinama tutua ia ele malawan whaafeila i atu a si tau au auna si tau atalii mus man whaasoa ia autou ma lo le folau manuia ma lo lava li ono sai i tiute mawhaia ma mawhaiva e whaatino i le aso ma le foiaso ia ele ngata ia o le paia man mamalu o le ainga salevi a o tau susunga i whawhiarenga tau langi, tau whaletua mano whaalo, ia malo, whawhetai tau tua, whawhetai ono sak. A kau si sila mai, peo kau antai ia kua musa. Wan, lua le holiday, koe kasi vai asol mako holiday le iai, ia. Tai a matarola i onga luen. Ai e a maka i pis. Makua pis ia matou le amatanga. Tele yo o fufuanga whaatino a watu lava ia a perila se ia o yayuni. Se yo o yayuni. Ia, evi ia lava le tua po a lava ngaluenga o a ia tofi na i tatou. Ia, awa lava tatu whaavai. Ia, e iai fo ia taimi tatou te langona i le tūlanga leo le whaavai. O tūlanga leo le aungaka. O le mea leo le whea lor whai. Ia e whaaftai lea tua. Ia o lana fōai. E le ngatai i ngaluenga mtaleni ua whamanu e ina matofi na e tātou. Ia tele o whamanu yanga ese ua i fōai. I so o se awala e le mawhai e o tātou tangata o na whaamtala ina. Ia le tua i mea o malava. Ia ale tātou whaasoa i le nei aso ia ale amataina tātou whaasoa ia o le taurasanga ma o lalo maasan ia mus like, subscribe i le kako channel o lau pauana o lau mea lofa mos ia o toa ona o le like subscribe i le kako channel ia ai foi sau komeni e fia faali mai tatou whaasoa ia o le nāla vai tatala whaasolo ato le mea tatala whaasolo ato le mea i sau comments faali mai so fina ngalo ia wai ai foi ia le au e iai lafo e le au la lafi ma le au maka kilo le mai kau o kuai tatou whaasoa ai o le matango fia ia manga ia lako comments e mau ai foi
ni mata upu tātou te whaasoa. Al mera leo le laulawa vale, ma whaali maringa ngana le tarawhia ngai. O ia ngat poloka ala me whai. E ai tangata sa whaali mairona whilangalo, e tu sai ma tātou whaasoa muli ia lea sa watu e tātou whaasoa i se tasi fo tu stala, e tu sai ma tūlanga o le ngana. Ai wo ke ia o lai whaasoa sola la whai tau i a o tō whilangalo ma tō comments. Ai oso mai ia o te lei loa po se postamani, positina. O te lei loa postina po se li i foi ia ni tangata malanga comments fai mai. E kukusa lele ia o lua mamainga kau whaleanga. E kukusa lele ia o lua mamainga le kau whaleanga. Ia o le tūlana o le atu ave ia tatou whaasoa mua i le nei aso. Whaasoa mua nei aso. E kusa le o lua mamainga kau whaleanga. O lau te nofo ma ofisili. Ai a whaapea fo i e iai se tau mai tau ma se tau si sila i fo e whaasoa malava mus. Pe iai se tūlanga o se tau whaleanga. O iai se tūlanga o le tau whaleanga ma whaini tala whaanga le iawa le uinga le upu le tau whaleanga. O le whawhau o upu pipelo e tau whaleanga i se stangata. O le tau whaleanga ia o lo ngofo oe ma whaikala pepelo. Whaingi kala pepelo, whaingi kala i le mongi mai le aingi whamaumanga. E whaleanga i se stangata. Ai au tau mai tau mai e whaasoa ai fo. Alo, nei tangata vai vai. O te whaasoa sa o atu lava i le mata upu sa tala noa ina e nisi tangata. E tau whaleanga ai le whainga malo. Ma o wha maunga uma o lea tātou te moli mauina i aso uma. Lea la e whaasanga atu ai la u whaasoa. Ai o te leilua. Pe iai lava se vai pano a lava talu ona a mata atu le whaasoa ale nei au na vai vai. O ke ngofo ai ma whawhau ni kala pepelo. E whaleanga e se skalaka. O le e se senala na. O mus mai whaasoa e whaasoa sa o kulava. Ia i lātou, lea e whaia le tau whaleanga, whaia upu pepelo, whau, e whaleanga ai, le whianga palmia, ma tātou whainga malo, lea o tūla i man nevai taim. Au oe lea sa whaia ia la whonga whapengei au ka whaleanga. Ia, o lea rara kango e lu ia koi, se e kango alai a mai se mea, e ke sila fia nga o kau whaleanga ises. Nga o kau whaleanga ises. Ia ona ua o leto e mana o e koe kuuakungi kilipi kongu o la whasoa. Ai nā tau te moli mau le lei mai na amatanga. O le tele o whasoa. O ke kanku a koe kilipi. O le ale winga au te mana o e a vea ma wha maoninga ma wha maunga. E wha maonia ai se mata upu lea e wha soa tuai mus mai wha soa. O lona winga. O ke leo kango i whawhau ngi wha matalanga e wha lea ngaises? No. O lea o te talasa, tau talasa o atua uia i wha sanga ia i la tau o lo whai mai a lato whamatalanga se o tua inga se o whauwhaunga leanga e whaleanga tato whainga maro. O le se ngala na. O le se nga tonu lava na. O lo sau noa mai lea ia whaftai lo whilangalo ua o ngale na. E a fo i e toe tato toe wa aia i fo. Mo tato sue sue. I le whaasoa ia musu mai whaasoa. Pe yengi menga o kau whananga koe ses. Ai o mea iau kau kala ki ai.
olo o iai wha maunga, ma nā ato te sila iai i le telo taimi. Ai ona, ua o leto e manao e to e tuu atu ia ni kiripi. O leto e manao e to e tuu atu ni kiripi lunga. Awa o le upumoni o le mea tonu lava nasa o naunawa. E tuu a kiripi lunga o mata upi tatu whaasoai. O evidence nga, e whaamaunianga na o mea le whaasoa tuai mus e le pepelo. E le pepelo. Ia, o tau mana tua foi le tele pe ama le lua i le tolu whaasoa mus sa o whaasoa tuai pe tai sa toi tausanga mai lava tangata ua foi. Ua ese tu langa lawa iai ua tua ina fua, tua ina fua. Ia ngango kango a koe aise e musu le nei tangata e whaasoa atu se mea e tua ina se ai se tangata e au noa mani whaamaoninga. Ai les kau whare angana mele whaia koe mus. E les kau whare e pingi sa o a kako whaasoa i ka ngaka lea la koke kau whaleanga i le malo. O ka ngaka lea la koke whaia kua inga pepelo. O kua inga e makua i le ai mani whaamaoninga. O kua inga e iai lau taitonunga. E mōli ai. E mōli ai. Ia. O te leilo iai sia tamani. Te leilo iai. Po o whea lava se mea ia. Ka malanga le maka kilo mai kua. Ka manga leo mai maka kilo mai kua. Ma kau mawhai e va ai se mea whaiangani. Ia e whaleanga i foi ia tau mawhainga le nei au na vai whaasoa. Ai e whamalulu atu. E whamalulu atu i le foi tamali ina whaia ia a la fonga whaapea o ki kau whaleanga. Ia whamalulu atu. Kasi ai foi ia. Ai awane avea ma mea o le ai whaasoa tu lava musia i mata upu o le makua i mea moia. O mea moia, o lo iai whaamaunga. Ma, o kele o ngofo ma whaungi ni whaamatalanga e whaleanga i ses. No. O au, o te alusa o lava, o ke kali, kusa mele iai, o lo ke kali aku, o leo ke kali aku ia i lātou. Lea e o mai ma makua i sā manga makau ai maa mai lava ini upu o ni whaamatalanga la tau te whaatuputala ina ia whaapea o na whaleanga ai ia palmia ma tatou whainga malo ia ma le tūlanga lea o le tau whaiwhaianga le whaolo a tau ai le pa ia man mamalu se tatou atunu ina ia whaapea o na whaase se ina i o lato mawhauwhau. I tau mawhainga a se tatou whainga malo le utula ima nei vai taimi. O le se sengala na a whaapea la e te tango e whaafoi. A ta unga mea. E to e tuku lau i au la whaunga na i se situ o aile kau whaleanga. O ka ngaka i e whaia kala e whaleanga i malo. O au o lo te tari atu iai. O lo te tari atu iai. Ma whaahane atu ai o langona. E tusai ma le lato tau whaleanga. Ia wanti la ia. O le se sengala nga. O le pikti la nga tatou wali. E foi isi au kamba le. Au te le loa po se tina ia. Vai. Whamaru lua tu lav. Mai. Mus. Se vai se solo e fongi e lo iso. E kusa o lua ma. Ia ma se tasi foi o sole e fai bulan whasoa. Ia ka fongi mai loa isu no ma. O au kere i loa po ke aka po ke i ka whainga ia koe ngā kara whapea. Ai! Ngā pea o whai aku. Ia ngoro waka ka maari au whea woi. Mai le mai kau le mai a ka ngakare ari kai. Ka ia mai na o koe sau le a maa mai lau solo. Ia pea o whai aku. Whaafetai. Whaafetai tele lava
ia o tau malava I tau finangalo e whaalia mai lunga tato whaasoa I le aso ma le aso ia o isi finangalo pe tutui vea pe whaakui mai whainga ka komia ai man o le YouTube lenga e whaali whaasoa ai yo tato manatu mo tato langona e ai finangalo maagie e finangalo e lango ia mai ai fo I finangalo I lato pe faa sua lua veanga le saua mea ia ngalo aka e o nga upumonia o le makua ia o nga ia jau e fuata ina ai ma toi mati ko e kang fai fai lei ai ni tu vai o le faa soa ale nei foi au na vatau mea lea e momoli atu lava le faa stai ia I lato malava o lo lango ia mawhaali mai o lato finangalo I so o se taimi e whai atu ai ia tatou whaasoa I lea aso ma lea aso ia toa tele o tou ia e like ia koe ku mai mawhaku o kangi mewanga I mochi e po o mea piko sili ngang kaua ia nga o reply atu fo ila ia awa lea ngai whaita o te amana ia te lela o tou o te amana ia te lela o tou lango mai ia malo o tou fautua mai ia ma o tou finangalo fo ia e fatu ai tau mwhainga se tou au ana pe ana o whai atu pe ana o whai atu o lau mea lo fasili lava le na mosia o tou au ana o le like ia comments pe mai ni au fatu ia ma subscribe mai I le kako channel ia o le tūlanga na o iai tatu whasoa ua wha te teleina pea le tuua ia e le taitai o le tuangai o lana fionga I palemia fai mai o loo tuuina atu e le palemia tupe e whaavalea ai na ia tātou tangata Samoa ma aua ai nei toe tau tatala ini talamoni e winga I whamasingonga le whaka mangkolo o loo tua ia pea I lana fionga I le taitai o le tuangai ia wa aila ia o mea moni am whamaoni o mea moni am whamaoni na ngau le saka ko whalongo li iai I la ko porkalami lea ele o mapu lava le mea le fai o lea o lo o ia kua ia le pāli mia ele ngata mai ai a makanga whakauinga le pāloka a lea e sau ana le fonga I fai mai o lo o waku winga aku e pāle mia kupe whaavalea I tangata Samoa toli o au wa ova maleofo wa makoi basi a uia maleofo I le malolo nei tangata o ila na o nofo I lava mo o fesili lava ia tia le foi la o mana o te fesili atua I lo tau pa ia mo lo tau man I se tau whaawinga ina e pule lava o tau finangalo ku mai lunga ka ko comments o lea se tau whaawinga ina o le upu lea I tuangai o lea se e o ani upu e mawhai ona o tau whaamatala ina ai ma tau whaawinga ina I le upu lea o le tuangai ia ese tangata mo la tau langona ese tangata mo la tau finangalo e whaani ai po a lava ele ese tali se ele ese tali se o rou lava finangalo na au ngofo mo kango e whaawinga le upu lea le kuangai o seitu la tau te angaia se whainga malo ua tūla I mai o lea le I tū angai e angai I tūlanga e fe sosoani ma whaatupu manatu ai
i fuafuanga uma a se whainga malo ua tūlai mai. O lona uinga, i so o se whainga malo lava whaatem karas. E ese le tāua o le matawha ioi. Ese le tāua o ti ute, mga luenga foi. E whaatinoina ese tuangai. Ai se a, e whaali ni o rato manatu ini mea e whaaleleia ai. Ata alato sisila atu papea. O afu fuanga whainga malole iai. Ia, e iai le lato ia. Ma o lato finangau le whaali. Ia, so soani ai fo i malango lango. O le whaataita inga lane o la tala. O le selau li masfuru. O le selau li masfuru o back to school. Lea sa le iai. So se tuangai le lea. E iai, e mawhaina lato whaapea atu. E matangofia le sosoani foi lea o le selau li masfuru. Ai ala pea o atu tausanga fou. Ua lua selau. E whaawau pea, e a pea manaia, ai whaawau ia le po kalame o back to school every year i tausanga uma, ai manaia foi pea o atu le tausanga o si ilunga lua selau. Tangata. O fina ngalo na o le mea tau ole e tuangai. E fe sosoani e tau mawhainga al malo. E ngā lulu e whaatasi, ma so o se whainga malo e tū lai mai. E ngā lulu e whaatasi ina ia whaapea, o na le lei ati nae, ma manuia tangata lau tele o Samoa atoa. Ia ta ilo iai i sa taufina ngalo, ia pe makai sao lau whaawinga inga o le upula o le tuangai. Ai, o le an mea le tau sisila toi Samoa e tūlanga le wa iai le tuangai. Ua makua i pasi ama le mea tau o le angai al mano. Ua makua i pasi ama le mea tau o le tu alalo. Awa o saunoanga ia le lau te whaia il taime e whaia ila ko karienga le whai mai kai pekes. Oi, ia o mato le tuangai, o le avaku kualalo, Samoa. Oni tualalo, po ni manatu e fe soani whainga malo le mea le whai mai le kuangai le kako. Misi ako. Ngā o le kau whaaleanga. Ngā o le whai o kala, mana fonga e ai mawalalo e whainga malo. O upuleanga uma e le ai mase mea e atangia mai ai ni tangata o lato wangaia le whainga malo. Ia ai ai lea ua o fo ia e le toropo o le whaamisidonga. Lea foi ua whaawau ia tole whainga la fonga a le taita e le tuangai whai mau whaakau kupe. Whavalea lea kunu i kupe. Ina ia awangi toi tau te tala i ne tala moni e winga le whaamisidonga. O ai le whakakau i ai ia la fonga ia o ai ka ngaka ia la ke ia wa afia fua le tau te tala i ne tala moni e winga le whaamisidonga. O lona winga, e atangia mai, o la ko mea ia le whai. Ka ino ai, e akangia mai o la ko mea na vai e whai, sole. Ua le to iai se tūlanga lea Samoa, ua le to iai se tūlanga lea e tau o le malo lolele. Ai, ua makua isa ili lava so o se awala, e kami mai ai, oso mai li mongi suki mai lea mea. Oso mai ia sailele suki mai lea mea. Ai, e suki mai i le loto wareanga. Nā toti malimau. E le ai ma se mani saunoanga nei tangata e akangia mai ai, se tūlanga o lato wangai o malo. Ma a se tūlanga e sosoani ai whalele yatina el malo.
So se mea lava o lo tau mawhai e whai ngā malo kāsia ngā o le whaleanga. Whai mai e se e sao la kou ai wālea whai ngā malo. Whaaliari mai la ko waka mai ma la ko fia kupoko ai e vai fuafuanga le malo. O le tasiri. O whea sai ai le fia se fulu kausanga lau ke le whaia se mea whapea. O whea sai ai mai le ova ma le lua se fulu tausanga o avea lana sunga ya tu le epa ma pā le mia o le atunu. Ai la koke le ma whaia se mea whapea. Ia o la fonga mai mau kupera kungu kufa. Sa ma aua ni whasea o tau i tu ai ngā fonga. Mai mau kupera kungu. Ia a mai mau o li kupera kungu ulele. O ai whana witi. I love you lauli. I love you lauli. Ele o se tau whaavi vii. Ia waia ele o se tau whaavi vii. Ia po se tau whaane ne e fo i le sunga i la fionga panmia. Mari whai ngā malo. Ai o la ngona o le fia ma la ngona whaftai. Ona o lea o tātou wa aia ni mea whape nei e le i tutupu mua. Talu ona tuto tasi se o tātou tunu. Ale al mele whai li kuangai. O mai whale anga. Mai mau kupe le akungu. Oi sori. E o aku whai ngā mahalo e kufa aku kupe le akungu. E to e tufa i nai o lātou tangata. Tangata le tunu. A le mea pito sili ona mata ngō fia mtaua. O kupe uma i e kufa aku kokongu. I nai o tātou tangata umalama. O lea lava e whaata a milo lava i te tonu a seo tātou a tunu. Mo le manuia. O leo mai mau kupe le kungu. O le mea lea loke ngofua i amo visili wapea. I tua ngai. Po le le winga moni o le upu o le tua ngai. Ia, nei te i ua o whatonuina, le tonga whaalana fionga loisi. Ai o le upu moni o, e ta tau ona sila to toa le lei na fionga loisi. I la fonga ia sa ilele. Pele o se ele o koe wha o popo aku lea lunga o lesi fō malo i lunga o lesi fō malo. Lea la winga la kala. O kua inga e makua i nou wa wha maunginga. O lea kala whe mai ia. O aku whae e palimia kupe wha valea i tangata. Toli. Ia a wha valea ka ngaka. O kalifia fio na i tātou tangata. Ele ngata i na i tātou whanau witi. Ia e o lava i nei toe ina. O nā, o le ngau ka ko mori mau maku lava i le tūlanga o le whaafetai mai o nai tamā. Mo mori mai lato whaafetai, kupu mua le mea lea, no. Whaafetai i la fionga i pānmia, o oi or koa. O oi or koa, wa e la vea i mai nei tātou tangata. Mai mea sa nofu polonga ai. Ngof polonga lea, taita inga a ka ngaka le wo aku. Wapa ai aku, koe maa ngai aku, langara o i kako kungu. Alan mero fai, whaleanga. O le mea nā le ka o le kuangai. E ai alo tai tonunga, no. O le mea le ka o le ku keke. O le ku kau whaleanga. E sa o leo ke manga kua i lava saunga le foi sa avea min staanga luenga ia la nga fionga ia olo sa kaungo mai ia o aku ia ke ula koi kuanga fa pea la ko o sa o la ko me la fai ia o le upu moni lava ua kau masua sua le mele ka ua fo malo wale mapu ma ua tatau lava ona sila totoa iai ia le fionga i le loi sili. Leanga e le whaapea o ni upu o le ae tātou te le whaafonga o mai eile atunu o lo sa mala mai pea lea le pepelo o le fionga pāmia.
le o ai le fonga ia fai mai ia ngau ave palmia kupe ka kai fa vale ai ka Samoa mai au ai ngi koe kau ka kala ingi kala mongi e winga fa masngonga e ai se fa mas e se fe so ta inga o le back to school kupe le ave back to school mai le fa masngonga o le si e ai se fe so ta inga ai se a o sau noa mai ai le songa ya sa ile ua ave tupe nge awangi kau ka kala ai ka ngaka ingi kala mongi e winga whamasinonga ai se a ua koso mai ai e sa ilele ia le koe kolo pō le whamasinonga ua whakau mawhai e whawheso kai makupe ia le e whai mai o laua ave palmia e whavalea i ka Samoa o iai se fesota inga o tangata o si o tātou atu no Samoa mane mea alofa lea o tu ina atu ai e whainga malo e iai se so tanga o le whaavalea o tangata Samoa mare koe kolo o le whamsingonga o le ale mea ka ngaka e whai i le whai unga ale whamsingonga ngawhai o le ale fesota inga o se lau lima skulu lea mea alofa lea le ave la kungu mal fai unga al fioma al famasino ito to boy na yo famasino missi ako olona winga oni na fonga fa alo akawa ma e folinga mai e kau ya sona so tanga so tanga o anga la fonga imfai ia mai unga yo famasingonga ia fa ko ai fo o le o ngofo ma o koe ma fau ia la me o kau kala i pe fa pe ni ka ka po le ale so ka inga ku pero ave ka e kau ka kala i awangi kau kala ka ingi kala bom e winga famasingonga sorry o afia ka i famasingonga le no ngare paua ka le afia famasingonga ko hongo ia maleo le sa fire case ia ma famasingo o leo o kau mawhai mai o whavalea ka Samoa sorry makua no wa make sense ia o longa winga e pe foringa mau koe ngana mai astoi ina ia nga mea lai whai whai koe foringa o koe ngana mai lava stoi ina iana mea lai whai e mama o ale afo e mama o ase lau lima sepuluh le mai koe kolor whamasingonga ai whai mai wa mai kupe whavale ka inga ia awangi kau kala in upumongi i le melo koe kolor whamasingonga ia e se foi sorry e mawhai foi e mosmal wha so apola ave taxinga nga wha awinga to ai ngā la fonga wha pena ia mai tau i fo tau Samoa po le asa o tau finangara le asa o tau whaawinga ina le asa tau whaawinga ina o le o ngako inga la fonga ia ma ua kailo iai wa yu e ta tau ona sila ta to o le lei lana fionga loi sili e tu a inga la fonga nei e le ai ni wha maoninga ma ua sa saufa afia ma ua wa ai atu ua le toi ai se ki ka ofi o le ole ua mai e ko koru lea e ko koru a le au le ai wa ai akua se o le mea o kia kai ia o le ma losi le aho ia vai nga whau whai nai manuia whai mea fia vai nga whau whai au le au sara lau kasi akua momolo loko kele wha valvalea ki ngā ngā e aku o sara lau kasi aku ia vai nga whau whai ai ia olo manga ia whai mea fia olo se kuei pāleng ia le HRPP e toa telefo tangata walangolango mai le HRPP o so mai foi ia puloku ia lau kamo prods o so mai fai mai i lau kamo mafi ia wa o lau mai tangu atu wali i matafa ua toa tele lava tangata langolango o le whatuatua le tua Samoa tasi le uforinga mai ua liliu mai
I le hero pipi. Tole o kaka. Pewa e malie. Ya wa e malie lo faolo. O ya vai ko sala lau kasi me le hero pipi le foi. E mai ale la foi. Le fainga palo ka lai titi ale tu malo vai mo tolu ila so duas fumal fa. Ya matino. E koi fai foi is fainga palo ka lai. Koi fai foi is fainga palo ka lai. Ole loko kele male o sa ile o mai fai mai. Olo manuia lava mea o mai tono vai nga fa fai. Olo sekia vai nga fa fai. Loko kele fa vale vadea. Ya. Ele sa wa ya la to olo ave bella to lang vai nga fa fai. Ola to lava ya te tau de na. Ai ole fesidi. Ole fesidi. Walaka mai se kaimi ka ko kere koe wa ai se kuanga. Walaka mai se kaimi tātou te le toe wa ai i se mea tau o se hero pipi. Ola o fesilina. Ia wa i la ua wa ai a uianga awa ua o ke wa ai a kua. Walaka mea kaimi ka ko kere koe wa ai i se hero pipi. Ua malepe. O sana lau. Walaka man kaimi ka ele a ko ai ngingu mela. E whau ai se vaenga whau whai. Vaenga whau whai ai, hero pipi. Au ke la ngonga, e pea ar kalale whai so ar kakangi o limo. Au ke masalo ele umakau sanga ngei ai. Malepe. Ia lea, hero pipi. O ngau koe whai a kalala Kamari Mons. Leanga o ngā ia lea le walai o ngā makuai. Kano whai. Ile vaenga whau whai sa makuai kako. Lango ia. A uan wakulongi ka kai kokas. O saralau kasian mea ngoia. Io lau fasiri ngai whau makuai kako whasoa. Whamakai koe e se kuangai. Ma walaka mai se kaimi tātou te le toe wa ai i se vaenga whau whai a se hero pipi. O le fesili e tu sao. Ia mai i skokat. Wa ia. Walaka mai. Walaka mai kaimi e no moa vaenga whau whai hero pipi. No moa e tuangai. Talo whai. Talo whai. Ia. E leos whamolunga. Ai leanga o tūlanga e maua e tangata. Fau leanga. O le tau i o tangata wha maua lulunga. E le ai lava se tūlanga o se alu i lana. E sa oa kala se o tātou tūlunga. Kaka wha maulunga ngat pa umei lalo mangongi wha solo a kore mea. O le tūlanga le na o le ao o iai. Ia, ta ilo iai. Ta ilo iai. Paule mea tātou te talo i tūlanga o le palo talai titi a vaimanga tolu. O lea lava e le i maua mai lava ia ni whaamatalanga po ai o le a o i whainga palo kalai kikis a vaimanga tolu. Ia tātou talo na i tātou tamani o le atau whai i le fua o le whatutua le tuasama o tasi ia. Manuia whainga palo kalai kiki. Ia o tātou toi tapen penai de i se si voi whainga palo e ngisi foi whainga paloka. Ia o ngā ngoto atua ia lea o le waa o le plukona. E les kau whaaliti. E les kau whaaliti. Ale me maua e tangata whamolunga. Tangata, ia. O le tangata lava malona tau. Tangata whamolunga lava malona ia tau. Ia o tangata whau leanga. E sa ware o e tuai ai whai mai. E kuli loa lava oe iau mea sa whai. Ia, tato whasoana pupuna i le nei vaenga o tai au. Ia ua awhatonu lava le tūlai sifulu. Taimi loa sina i kofe. Whawhetai tele lava sa moa tau mai moa mai. Whawhetai tau rango, whawhetai tau mafuta mai.
Wai ele ne tangata whatawaa, pe ano whai atu, ai ai lawan tau whinangalo i eisa tolangona e wha ali leia ai, mani whautuanga, talia mar whaftai, e la o tau au auna. Ai pau lawan tau sanga, like, share, subscribe, i kako channel. Tono tātou te mōwho i stato whaasoa i lasa tai au, manu te lei na lawa fuafuanga toi le nei aso, ia o a fo ini fuafuanga i le nei fo i tu al vai, ia te tolo ina tātou i le mana o le atua i pui pui malavea i tātou, mo moli te le atua lo whaanga ia o tau u malawa, ma ia mūs mal whaasoa i Malaka i Malaysia, whaasai fua.